Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 4 Oktob 2025. Nou konmans nou bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, en katriyenm garson in mor dan init swen entansif ozordi bomaten an rezilta sa aksidan ki ti arive lo highway yer apremidi. En serser Liniversite Sesel in fer rekomandasyon lo nesesite annan pwennvi dimoun ki dan lepase in servi eroin avan ki polisi an relasyon avek litilizasyon eroin i enplimante. En trwazyenm group etidyan segonder in ganny sans poz en ziz kestyon. Touzour dan bilten, en byenfeter in fer donasyon lapen avek en zenn garson ki son bann lapen ti mor dan en fason drol Bel Ombre sa semenn. Bann detay aprezan. Sesel i perdi kat zenn dan en aksidan trafik ki'n arive yer. Trwa ladan ti mor yer menm e enn ki ti dan ICU in mor bomaten. Nachel Grantier, 22 an, in mor bomaten dan ICU Lopital Sesel, apre ki ti'n enplike dan sa aksidan ki ti arive yer apremidi lo highway. Dapre lenformasyon ki nou'n resevwar avek son fanmir, Nachel ti premye zanfan dan son fanmir. I ti en mekanisyen ki ti konmans travay avek Renault Workshop an 2020, ziska ki sa workshop ti fermen. Ziska yer, Nachel ti pe travay konman en mekanisyen avek MV's Workshop, en lanplwa ki ti konmanse an Septanm 2024. I ti reste Anse Norde dan distrik Glacis. En lot dimoun ki ti dan sa loto avek Nachel ki'n mor yer i Kurt Servina. Kurt ti en etidyan lekol segonder Mont Fleuri ki ti lo progranm TVET e ti fer son travay adaptasyon kot MV's Workshop dan Mardi e Vandredi. Nou napa plis lenformasyon lo Kurt Servina akoz nou'n esey pran kontak avek son fanmir, me nou pa'n ganny zot. Sa de zenn ki'n mor dan sa enn transpor ti ansanm avek en lot garson ki li i ankor admit Lopital Sesel. Ti'n fek fini al rod manze kot Island Taste Takeaway e ti pe retourn travay ler ki sa aksidan ti arive. Dan sa lot transpor ti annan Dwayne Pillay ki fek selebre son 23yenm laniverser le 30 Septanm. I dernyen dan en fanmir trwa zanfan. I ti travay kot Ekoud Lasenn Ton. Dwayne i napa zanfan, i ti reste Union Vale dan distrik Rivière Anglaise. E ti osi annan Matthew Bassett, 25 an, i trwazyenm dan senk zanfan. I ti en doker kot SeaWorld e i ti zwe foutbol konman en atakan dan lekip Mont Fleuri. I ti annan en pti garson 2 an. Sa aksidan yer i uityenm ka aksidan fatal lo semen ki lapolis i rekorde pour sa lannen. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in siny en lagreman avek Rwayonm Larabi Saoudit. Sa lagreman ki SCAA in met lo zot paz medya sosyal, i dir i mark en pa sinifikan pour ranforsi korperasyon bilateral dan sekter lavyasyon le de pei. Sa partenarya ki SCAA i dir i anliny avek linisyativ ICAO, No Country Left Behind, i reafirm son konsantrasyon lo bann partenarya pour ogmant kapasite e rod fason pour ranforsi bann legzizans dan domenn sekirite. Sa lagreman in sinyen pandan en rankont akote sa rankont ICAO ki pe fer Montréal, Kanada, kot le de kote in reafirm zot langazman pour etabli servis aeryen direk pour ranforsi zot lyen ekonomik e pouvwar promouvwar tourizm, SCAA in dir lo son paz medya sosyal. Plizyer mesaz i fer refleksyon lo rol tre enportan bann ansenyan dan batir lavenir nasyon Seselwa. Sa bann mesaz i osi onor dedikasyon, sakrifis e langazman sanses bann edikater e staff ledikasyon. Sa bann mesaz alokazyon Lazournen Mondyal Ansenyan demen le 5 Oktob i sorti kot Prezidan Wavel Ramkalawan, Minis Ledikasyon Justin Valentin e Prezidan Parti United Seychelles Dokter Patrick Herminie. Prezidan Ramkalawan i fer rapel ki kalite ledikasyon ki pei i anvi i depan lo sipor ki bann ansenyan i gannyen. I dir ki ansenyan i plis ki en edikater, zot bann mentor, gid e konstrikter nasyon. Sef Deta i azoute ki pei i bezwen asire ki profesyon lansennyman i reste enn ki annan dinyite, bi e lafyerte. Prezidan i dir ki demars pe kontinyen lo sa kestyon donn bann lekol zot lotonomi. Sa i a permet zot fer inovasyon e reponn a bann bezwen dan kominote. Finalman, Prezidan in eksprim son rekonesans pour sak ansenyan, depi bann ki fek konmans zot parkour, pour bann ki'n dedye plizyer deseni pour nouri nou zanfan. Minis Ledikasyon, Justin Valentin, in eksprim son lapresyasyon pour bann ansenyan. Sesel i rekonnet ki kalite ledikasyon i konmans avek bann ansenyan ki annan pouvwar, konpetans e motive. Minis i azoute ki Minister Ledikasyon i fyer pour entrodwir sa standar profesyonnel konpetans ansenyan, en kad transformatif ki tras en semen kler pour bann edikater profesyonnel. Minis Valentin i dir Minister Ledikasyon pe osi fer avanse lotonomi lekol, permet bann enstitisyon vin pli reaktiv, responsab e inovativ. Lo son kote, Prezidan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in eksprim son rekonesans pli profon pour devouman sanses bann edikater ek staff ledikasyon. In dekrir zot konman fondasyon lavenir Sesel e bann vre arsitek potansyel sa nasyon. I rekonnet ki zot travay i al bokou pli lwen ki en louvraz, i en lapel avek en gran valer ki merit rekonesans ek respe. Mesaz Dokter Herminie i reafirm son langazman for anver byennet ek devlopman profesyonnel bann ki dan sekter ledikasyon e ki son ladministrasyon pou pran bann mezir desizif pour siport bann edikater. Polisi an relasyon avek litilizasyon eroin i devret enkli pwennvi dimoun ki dan lepase in servi sa sibstans. Sa i rekomandasyon Sir Georges Nicet, en lecturer kot Liniversite Sesel, apre son letid lo lafason ki eroin i ganny servi e osi dimoun ki servi sa sibstans dan lasosyete i ganny reprezante. Yer bann dimoun ki servi eroin e lafason ki zot servi i ganny reprezante dan lasosyete e ki mannyer sa i ankadre latitid sosyal e polisi, i rezondet letid Sir Georges Nicet. Premyerman, fason ki medya i dekrir bann dimoun ki servi eroin i kapab annan en lefe lo polisi drog. Medya mon'n get nasyon avek Today. Mon'n get from 2016 ziska 2022. Ki zot dir lo eroin, ok? Bokou bann keksoz ki'n ganny dir lo eroin in sorti kot bann profesyonnel. Leksperyans sa bann dimoun ki'n servi eroin pa vreman ganny ekoute. Ki nou devret pe anmenn zot leksperyans dan bann polisi deba. Met zot la, ede ki mannyer nou pou ariv devan, akoz zot in deza heroin user, apre zot in arete. So zot leksperyans i enportan. Ler nou pe donn zis sa bann dimoun en lavwa, polisi one-sided, ok? Nou pa get lezot keksoz, striktir sosyete. Mankman resours, deba ant bann diferan partner enplike avek drog, letid lo litilizasyon eroin dan nou sosyete i afekte ki mannyer bann dimoun ki servi eroin i ganny reprezante dan lasosyete. Servis pa ganny ofer akoz nou dir napa funding. E parler nou pran sa konman en leskiz, nou pa al rode funding pour nou entrodwir bann servis. E former user i dir ou servis napa ase pour sa bann dimoun vin normal. Me selman nou anvi sa bann dimoun i normal. Nou'n tann koz lo en rehabilitation center. Depi ler Mont Royal in brile, nou pa ankor ganny en rehabilitation center. Prezan kekfwa nou pa bezwen center, nou kapab bezwen lot keksoz. Me selman i bezwen nou bann dimoun ki asize lo latab i diskite. Nou pa vwar sa konmela. Konpran? Ki nou fer, nou pran sistenm Portugal ouswa sistenm deor, nou vini, nou demple dan nou kiltir e nou krwar i pou marse. Ler i pa marse, i annan blame game ki ganny zwe. Konman en pti pei leta zil kot nou konn kanmarad, i osi afekte ki mannyer bann dimoun ki servi sibstans i ganny trete. I en keksoz ki nou intimate, nou kapab servi li pour support, me nou pa pe fer li, lamazorite fwa nou pa pe fer li pour siport sa bann dimoun. Me nou plito nou pe fer li pour denigre, e sa dimoun nou tou nou konn li, kot i ale nou konnen i lo lapoud. Zot apply for housing, zot apply for job, zot ganny gete latet ziska lipye si napa piki lo zot, mark piki. 50 job zot kapab pa ganny travay. Akoz zot pa ganny trust from other people in society. Dapre Nasyon Ini, an 2020, Sesel i pei ki litilizasyon eroin i pli o dan lemonn ler ou konsider son grander popilasyon. Dapre APDAR, ziska Novanm 2019, ti annan ant 5000 a 6000 dimoun ki ti pe servi eroin. Kestyonn bann dimoun ki nepli servi eroin e osi bann eksper, i fason ki lenformasyon ti ganny kolekte pour sa letid. Fodre annan plis resers, fodre nou pe get nou konteks avan nou pe fer polisi. E ki i annan en group ki asize lo latab, i diskite, i annan en deba about the way forward. Pa zis en pti group dimoun ki annan political power ouswa lenfliyans ki koz lo drug issue. Bezwen involve bann dimoun ki servi eroin ouswa ki bann past heroin user dan bann diskisyon. Akoz they have the experience and knowledge ki zot in pas ladan. Manm piblik ki anvi konn plis lo rezilta sa letid, i kapab kontakte Msye Nicette kot Liniversite Sesel. Lasosyasyon Lospitalite ek Tourizm Sesel, SHTA, in fer son rankont ki fer tou le 2 an pour elekte en nouvo board. Board SHTA in zwenn avek lezot manm ki ti anvi vin lo board pour en moman refleksyon lo bann lakonplisman e defi ki zot in rankontre pandan sa 2 an. Bann nouvo manm ki anvi asiz lo sa board e devlop sa lasosyasyon lo en lot nivo, i sorti dan plizyer sekter tourizm. SBC i pa'n ganny lotorizasyon pour filmen e swiv sa rankont, me nou'n kapab ganny en interview avek Chairman SHTA, Sybille Cardon. Kwa ki nou organize osi sa de dernyen lane, i bann training pour bann pti letablisman dan diferan sekter, e pour waste management oubyen pour guest relation. Nou'n fer osi, nou'n al overseas pour promote Seychelles. Maintenant ki annan sa direct flight avek Mumbai, nou'n al vwar, nou'n al India, nou'n al reprezant lasosyasyon an antye e la destinasyon. So, i tou bann keksoz, i bann pti pwen ki nou fer, nou join osi, i annan bann manm ki annan parfwa en problenm avek diferan, pour zot letablisman, nou koz avek diferan lorganizasyon dan tourizm pour regarde ki mannyer nou kapab rezoud zot problenm. So, i tou bann pti keksoz ki nou fer on a day to day ki fer ki SHTA i akonpli son mandate. E ou kapab dir nou en pti pe lo bann goals ki zot anvi akonpli the next 2 years? So, like, what is the next step? I annan en keksoz ki vreman enportan pour nou, i ki mannyer nou kapab ede STA, the Seychelles Tourism Academy, pour vin ankor en pli bon lakademi, akoz nou konnen, at the end of the day, bann student ki sorti dan sa lakademi, i vin dan sekter prive, dan diferan lotel. E mon krwar nou met ansanm en proze ki nou ti a kontan prezante devan prosen gouvernman pour regarde ki mannyer le sekter prive i kapab involve plis avek sa lekol. Sa se vreman keksoz ki enportan pour nou. Dezyenm keksoz, se lanvironnman. Tou bann letablisman, bann ki devlope, bann nouvo, bann ki deza la, ki mannyer nou kapab improve recycling system e tou bann keksoz koumsa. So, epi osi ki mannyer nou kapab fer kominikasyon ant gouvernman avek sekter prive vin ankor pli fasil pour devlope diferan biznes. Epi nou strongly believe ki nenport lekel gouvernman ki vini apre, nou hope ki zot donn nou en Ministry of Tourism ki zis pour tourism. Akoz during COVID, nou'n realize ki tourism i vreman enportan pour nou pei, e nou vreman krwar ki nou ti devret annan en Ministry of Tourism ki just dedicate for tourism. Se dan 2 semenn ki SHTA pou anonse ki bann nouvo manm board ki'n ganny elekte, ki osi enkli chairman, vis chairman e trezorye. Nou kontinyen nou bilten. En ventenn etidyan tou bann lekol segonder atraver pei in ganny sans poz kestyon lo plizyer size avek Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando. Sa hot seat, parey zot apel li, i en kolaborasyon ant Zidisyer e Konsey Nasyonal pour Zanfan. When a case is taking a long time to be dealt with, how reliable can the evidence provided be? You see, delays can cause a lot of problems because people do forget. So that's why, of course, I am proud to say I am one who ensures that there are no delays in my court. Sa zenn etidyan sorti segonder Anse Boileau i parmi en ventenn bann etidyan lekol segonder piblik e prive atraver pei ki'n ganny sans poz Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando, plizyer kestyon. Sa en sesyon hot seat ki Zidisyer ansanm avek Konsey Nasyonal pour bann Zanfan in organize. I trwazyenm tel kolaborasyon ant le de kote pour anmenn plis konesans lo lalwa e Zidisyer ver bann zanfan, e osi soulev zot lentere dan sa domenn. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, Yasmin Omarjee, i dir ki deza i annan bann zanfan ki pe kontinyen retournen e partisipe. Ki nou'n war la, nou war bann zanfan ki enterese dan lalwa pe demann lekol pour zot retourn ankor. Nou'n war ozordi trwa zanfan ki'n retournen, e ler nou'n kestyonn lekol akoz, i dir sa bann zanfan i enterese, zot in demann pour retourn ankor. En lot keksoz ki nou'n war, ki nou war en gran progre, ki mwan konman CEO NCC mon vreman fyer, ke the maturity, mon kapab dir, bann kestyon. E bann zanfan sa in prepar zot menm. Mon pa konnen si bann teachers in ed zot, me selman bann kestyon tou le lannen i vin pli matir, i vin pli relevan, i montre ke zanfan pe devlope sa lespri, mon apel sa curious minds. Zot pe demann bann kestyon ki pour mwan i lozik. Zot pe demann bann kestyon ki fer ou panse e ki pa bet, ki pa enbesil. Mwan mon war bann kestyon ki fer sa ziz osi reflesir. E sa bann kestyon ozordi, sirtou mon'n war, mon felisit bann lekol, mon felisit bann zanfan avan, me mon felisit bann lekol osi, parski zot pe fer zanfan devlope dan bann zanfan ki pou toultan pa zis aksepte sa ki zot ganny dir, zot kestyonnen. E sa i en bon skill pour zanfan annan. Sa de antite i ekspekte kontinyen sa kolaborasyon e fer ki bokou plis zenn ava ganny en pli bon apersi lo lalwa an grandisan. Does it have in the personal lives of judges to face those doubts? And what tools are used to handle that pressure? Well, I suppose all that you can do is do your best. Be sure about what you do. Yes, as in any other decision, there can be lingering doubts in your mind at the end of the day, which you cannot stop. But so long as you act according to your conscience. En msye ki dir ti sagrinen ler i ti vwar e tann nouvel sa semenn ki en fanmir ti'n perdi zot lapen dan en fason ki zot ti dekrir konman drol Bel Ombre. Bera Moustache in ofer senk lapen avek Nathan Vidot kot son lakour La Misère apremidi. Sa ti dan prezans son manman e son pti frer. Nathan e son fanmir in remersye Msye Moustache pour sa zes lanmour e lamitye. Ou le kat ou le senk? Senk. Ok, ou a donn nou senk. Ou pou swazir ou lapen? Nathan Vidot, en zabitan Bel Ombre ki son bann lapen in mor dan en fason drol, sa dapre son manman Angèle Usis, i ganny sans pour swazir senk nouvo lapen ki in anvi. Sa in posib atraver en zes saritab e emovan ki Msye Bera Moustache in fer apre ki ti swiv nouvel 8 er Zedi sa semenn. Msye Moustache ki pasyonnen pour sonny lapen, i dir i ti tre emosyonnel ler i ti vwar e tande ki sa zenn garson pe travers serten difikilte apre ki son bann lapen ti'n ganny atake e mor. Sa lo ton sa madanm mannyer pe koze, mon konnen pour dir i annan keksoz, ou konnen, i pou afekte mon garson lekol. Prezan mon, deswit apre mon ti call, rod nimero SBC, mon ti call. Apre mon pa ti ganny sa, en dimoun ti dir mwan fodre demen bomaten. Mon ti ganny, anefe mon ti pe demann kontak sa madanm, pa ti gannyen. I dir mwan, zot a fer kontak. Be apre, mon dir ok, mon dir ma fer azis, ma donn li a swazir kantite lapen ki li i oule. Mon ti'n dir kat, be apre, mon demann li si le senk, in le senk, mon donn li son senk lapen. Petet ou santiman anver bann keksoz ki pe arive kot bann zannimo pe ganny touye, pe mor, san ki konnen egzakteman kwa. Well, mon pa ti a wish sa keksoz ti a kontinyen, oubyen nou ti a konnen kwa ki pe fer sa, nou ti a eliminen once and for all. Manman Nathan, Angèle, ki ti koz avek SBC Zedi, i dir i byen kontan ki Msye Moustache in fer en tel zes. Mon vreman apresye, mon remersi sa msye bokou. E in soulaz mon zanfan en bon pe, i vreman kontan. E mon konnen mon remersi li bokou. Mon dir li mersi bokou. Ou pa ti le tro koz devan kamera avan, me selman depi ler ki reportaz in pase, petet ki bann feedback ou'n gannyen? Actually, mon pa ti ekspekte si i pou en keksoz vreman serye koumsa. I en keksoz ki mon pa ti pe mazinen pou arive, Me selman in arive, e mon'n ganny bokou call avek plizyer dimoun, i annan ki mon pa konnen. Zot in donn mwan bokou advice, zot in donn mwan bokou sipor, zot in menm dir mwan pour dir en zour nou pou bezwen konnen kwa ki pe manz nou zannimo. Nitten, vreman emosyonnel, en pe timid, in remersye Msye Moustache pour mazin li e ofer li senk lapen dan plas zis kat, parey ti'n ganny promet. Nitten, letan ou lapen ti'n mor, ki mannyer ou ti santi ou? Mon ti santi mwan sad. Mon pa ti anvi sonny ankor. Mon ti anvi give up. Apre, in pas en pe letan, mon manman in dir mwan i annan en msye, i dir mwan i pou donn mwan lapen. Mon konmsi, mon kontan, mon reganny sa lanvi konmsi pour mon resonny zot. Petet ki ou anvi dir li la, ou'n ganny ou senk lapen, senk zoli lapen, mon pe gete, en, pa nenport ki lapen. Petet swazir ki ou'n swazir ou menm, en, ou'n ganny sans in fer ou swazir ou menm. Petet ki ou annan pour ou dir avek Msye Berard? Mon anvi dir ou en gro mersi. Apresye. OK. Ale, sonny zot byen, en? An arivan kot son lakour Bel Ombre, byen fyer e kontan, Nitten ti konmans met son bann lapen dan zot lakaz ki'n bouz pli pros avek lakaz, enn par enn. In annan bokou siporter United Seychelles lo semen Praslin ozordi, kot zot in rasanble pour selebre laviktwar zot kandida ki'n ganny elekte pour Lasanble Nasyonal e osi pour kandida prezidansyel. Sa i Churchill Gill pour distrik Baie Ste Anne, Alvin Grandcourt pour distrik Grand Anse Praslin e Rocky Uranie pour Zil Pros. Parey nou konnen, eleksyon pe al dan dezyenm round e zot in profit sa lokazyon pour rasanble ansanm pour en motorcade ki'n konmans Anse Kerlan, pas par Consolation, Baie Ste Anne, al vire Côte d'Or e fini dan en mini rally Marie-Jeanne Estate. E laba, Dokter Patrick Herminie, ki kandida prezidansyel pour sa parti, in fer son ladres avek son bann siporter United Seychelles. E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek sa nouvel ki nou ariv alafen nou bilten pour aswar. Reste la menm, se Vitana ki pou prezant zot avek nouvel sport. Mon swet zot en bonn sware e en bon kontinyasyon zot weekend.